Peter ni, July 28. Tuni a ding Late nambat 55, tang 12 pan 20. Kei hong phin galte hi lo hi. Hileh ka thuak zo ding hi. Ahi hangin ka lawm theih mahmah nangmah na hi hi. Late nambat 55, tang 12 pan 13. Lehhekna pan suakta kik. Toni Morrison in ama gelh takcin thubu novel khat sungah neutung pana kithuah Neil le Solate lawmtate thu gelh hi. Himahleh Sola pen angsung theihna lian semsemin a lawmnu lawmpa nangawn a zol sawm ciangin lawmta hihna kibotsat hi. Neil in, "Zawzen, kei beek hong khual lo maw? Hong muang ngel hi veng," a cih ciangin a tua nangawn Sola in gina dawn lo lai hi. Tua dana lawmte lehhekna pen na mahmah ahihna a tuak ngeite in tel ding hi hang. David in zong gam ki-ukna vai-ah kisukcipna le kikhemna tawh a kilauphawn ciangin siatna le ngongtatnate thuak kha hi. A thuakkhak thu ahileh tua a vaihawm kua cih ahi hi. David in, "Kei hong phin galte hi lo hi. Hileh ka thuak zo ding hi. Ahi hangin ka kikimpih, ka kikholhpih, ka lawm theih mahmah nangmah na hi hi," ci hi. Tua bang lehheknate bangci dawntuah ding i hi hiam? David in a tuahkhak haksatnate Pasian kiangah a koh kawm mahin a lehhek a lawmte tungah Pasian in a thuhkik nading ngen hi. Ahi zongin tua tawh kibang lo khat Jesu nuntakna sungah om hi. Jesu in a lehhek ding Judah tawh a kituah ciangin thuhkik ding lamsangin, "Lawm aw, bang vai-in hong pai na hi hiam?" na ci ziau hi. Lehhekna hanga kisia lawmta hihna a kibawldam thei kik takpi diam? Tua pen a thuak khate in kilemkik ding a ut kha phial zongin a lehhekte lam pan a kisik kik nading hun tampi kisam thei hi. A tunga lawmta nihte vai-ah zong Sola pen kisik kik lo ahih manin Neil in zong a nusiat ding ahi hi. Kilawmtatna thupi lakin lungsim nat nading i kibawlkhakte Pasian huhna tawh manlangin puahkik sawm tek ni. Neil ading Sola tawh lawmta hihna ah bang khelhna om ahi hiam? Judah Iskariot tunga Jesu dawntuah zia in kilemkik theihna hong bangci huh hiam? Kha Siangtho Pasian aw, a ciamkip a muantak lawm hoih khat hong hi zosak ta.